اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah. Sitinaja sipatarakka tanra sukkurukeng marajata ri seraja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba ri lalenna iya subue, engkaki nawaring mopa Puang Allah Ta'ala adisingeng, awatangeng nennia asagenang, terlebih-lebih kesempatan untuk memperbaiki iman kita, menjaga iman kita dengan upaya menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dinamakan salat subuh, dengan harapan tennapodo namaseiki, napurioki Puang Allahu Ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia passalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi uswatun hasanah rahmatan lil alamin, minaz zulumati ilan nur. Jamaah subuh, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusukkuru maraja nasaba engkana mua kesempatan nareki Puangnge pigau deceng. Ya. Apa dena sininna tauwe yarek kesempatan napigau decengnge. Idi tusukkuru nasaba rigau iwaretta kesempatan, tapakkiguni kesempatangnge madeceng. Magai? Nasaba meloki lolongengngi decenna lino, lebbi-lebbi decenna akhirat, insyaallah. Betul tidak? Engka tia me madeceng ko lino? Melo maneng madeceng tauwe ko lino. Cuma terkadang maderri decengnge menurut alenami, tapi de napudecengi Puangnge. Iya. Coba gare buktikan. Tania manengngi gare pangai. Madeceng ga ku minnaui? Madeceng ri alena, tapi de namadeceng ko tauwe, de to namadeceng ri Puangnge. Itu Bapak Ibu sekalian. Tite gare tau kalasie. Madeceng ko kalasi to? Pak madeceng menurut ri alena. Tapi de namadeceng ko tauwe, de to namadeceng ri Puang Allahu Ta'ala. Na iyaro okko agamata, tomatoa malebbiku engka hadir, engka syarat nakkibua agamata. Kegairo sikanja-kanja'na tauwe makkigunai. Sikanja-kanja'na tauwe makkigunai ri pada-padanna tau lino. Khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi, iyapa tu niaseng makanja tauwe narekko makkigunai ri pada-padanna tau lino. Na iyaro ko mabbicara tau lino tauwe, engka tingkatan-tingkatanna. Iya. Mappedecengngi ri aleta, mappedecengngi ri duai to pajajiatta, mappedecengngi ri keluargata, mappedecengngi ri sininna tau engkae ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian. Itu Bapak Ibu. Jadi, iyatu mappedecengnge ri pada-padatta tau lino, memang tidak segampang kalimatnya, Pak. Iya. Yapo tu ko tau yewa sipoji yonri mappedeceng ka wajar. Tapi ukutanaiki gare, kega magampang yonri mappedeceng, okko tau sogi atau ko tau kasiasie? Hah? Okko tau sogi? Hah? Okko tau sogi. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Mohon maaf. Tapi ko makkutanaka, kega maladde tahargai, to sogi atau to kasiasie? Ya, to sogi ede. Kenri monro bottinna? Titai gare. Butti e, meka pitaki. Kega maladde tajampangi, pabbisa penneta ko bolata atau ero to sogi lao bolata talellungeng beppa? Pabbissa penneta talellungeng beppa siba anre ko melo lisu atau? Iya, idi mani je missengi. Oh, tapappada-padai. Alhamdulillah. Tapi ko iya dewa dipappada-pada. Apa kega makkareso, kega de? Hah? Masa meki pappada-pada na siddi makkareso, siddi de? Hah? Cocok garo tasedding? Iya. Ya, artinya begini. Kan iyaro ko tu magguru agama, magguru atuo-tuongeng kan aga je isappa, Pak. Iyaro isappa itu ri lebo'na tanae nomoro siddi pammase. Ya. Yang kedua, riona Puangnge. Kan makkoro, Pak? Passangkai kanja'ta taseng aleta, tapi ko de tamamase, ya, nulle moro te mamase ko idi. Hah? Coba ni gare. Nulle ga mamase tauwe ko to mapeddi atie? De to. Nulle to tauwe makkamase ko to paccoddokangnge? De to. Nulle to mamase to ko pangimpuruangnge? Iya. Artinya kupaui makoe, iya pangimpuruangnge maingekki. To? Tau paccoddokangnge maingekki. To? Cocok moga jero? Kan makkoro, Pak. Jadi tu maccarama makoe de na sekadar menyampaikan materi, Pak. Tapi akkatana iyaro ajaranna agama ipalettu, pekko carana natabbukka akkalenna tauwe, natabbukka atinna, namainge. Nawedding pittei, oh, makanja pale ko makkoye, maja pale ko makkoye. Cocok ni? Magi namake ga tau mangkalinga carama pada ko marradiomi. Kada lalo napatinromi carama. Ya, mohon maaf ya, Pak, itu ya, ko maccarama ka, malebbi pakennai tauwe daripada ipalesseri nakkeda tania to ya. Nah, magi, Pak? Nasaba iya agama memang parenta. Ya. Harus ipaham madeceng sehingga meloki lolongengi aga napuelo Puangnge. Ya. Kamakero de, meloki lolongengi aga napuelo Puangnge. Ternyata luar biasa, Bapak Ibu, ya ko ya guru agama indah. Magi, Pak? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala ri gau'na pettutta ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian, nareki fasilitas luar biasa. Ya, nareki fasilitas luar biasa. Nareki pappenyameng lebbi eganna. Tapi sesudah Allah kasih fasilitas, kenikmatan, aga pinaleki Puang? Tamai ko garisi keduana, pangollina Puangnge. Ya ayyuhalladzina amanu. Ha, momponi pakkutana ri aleta. Iya garo idi tau mateppe manemmuki ga? Iya. Kamakkero, Pak, masalana. Ri gau purata naretta pappedalle Puangnge, naretta pappenyameng Puangnge, naretta kehidupan Puangnge, nawaretta sininna aga engkae yappunnai ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian. Mateppeki ga makkeda pole ko Puangnge? Mateppeki. Iya, ko engka tau malekki baju, pole ko Puangnge atau pole ko tau mabbere? Ya, pole ri Puangnge lalo ri pada-padatta tau lino. Itu Bapak Ibu sekalian. Sininna agaga yappunnaiya anu pole maneng ri Puangnge. Tapi saba oko tau linoe. Ya. Maderri apa di yallupai Puangnge ko engka tau malekki de. Tapi ternyata tidak seperti itu, Pak. Iya ko tau makanja teppe'na namaraja sukkuru, aga napau? Alhamdulillah. Berarti kenri sukkuru ri wettu yarenna agaga? Okoi Puang Allah Ta'ala. Purapi tabaca alhamdulillah, nappa makkedaki terima kasih. Tapi ko de tabaca alhamdulillah, tatterima kasih, berarti dalle'ta de napole Puangnge. Ngerti ni ga? Jadi Iyaro pappenyameng ilolongengnge, Pak, selalu kuncinya alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi iyaro nyamengnge dalle, Pak, de'na langsung pole ri Puangnge, tapi melalui perantaraan manusia. Makanya sesudah kita dapatkan perantaraan dari manusia, maka berterima kasihlah kepada sesama manusia sebagai perantaranya. Tetapi syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itu, Pak. Jadi makanya bahaya ladde itu makkeda, caranna tannia yanu panuka. Tallupaini Puangnge ro kapang. Sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Nengka namo tau nawereng apatiroang, nabantuka. Ya. Bicara aga je senna iyaro? Mappasanre ri Puangnge. Ipalisu ri sininna sewa-sewai okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, nasaba yasengngi aleta to mateppe, maka kaidah terbaik dalam hidup kita ini apa? Sesudah kita menjalankan perintah Allah, maka harus sesudah itu mencari keridhaan Allah selanjutnya. Ya. Ya, ko kia kurangi, Pak, riga makkedani, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Jadi, tomatoa malebbi engka hadir. Ternyata iro Puang Allah Ta'ala rigo engkani pangullina sekaitan dengan Jumat, kuwali kaidahnya itu. "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e, narekko engkani pangullina ajuma'i, asija'no maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Pakkutanai, ko makkeda asija'ko maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, kira-kira iya garo nangngero ko wettunna depi gaga isyarat panggilan Jumat, de garo to maringerrang ri Puangnge? Ya. Iya ko ya baca ero ayat, pada memang to, Pak, ko leppeki ko Puang Allah Ta'ala sebelum datang isyarat Jumat. Coba gare. Iya wettunna depa nangaji radio we Jumae, aga tingerang? Jama-jamang, reppa, tekko. Toh? Tapi pas moni radio na masigi'e, tappa makkedaki, "Wih, macawe Juma." Berarti nangngero mabela mopi. Kan makkoro bahasana de? Mabela mopi de topa bajang. Di saat engkani ero katita makkeda, "Iya, Juma itu." Maka engkani paringeratta aga ri Puang Allah Ta'ala. Mammulani tapassadia aleta muloi parentana Puangnge. Itu Bapak Ibu sekalian. Mammulani yatoro aleta. Tette ipakkette jama-jamangnge, Pak. Tetapi ipakkette jama-jamangnge semata-mata apa? Mencari ridha Allah. Sesudah dengan ikhlas kita bekerja dan berusaha, maka sesudah itu kita menghadap Allah, menyerahkan diri sepenuhnya. Makanya Bapak Ibu sekalian, ipakeni kaidah yang kita harapkan dalam hidup. Apa itu, Pak? Di saat kita ingin menjalankan ibadah, apa yang kita utamakan? Aga kira-kira tapammulai narekko meloki pigau ibadah? Hah? Nia. Ipakanjakini nia'e. Makanya Bapak Ibu sekalian, iya ko meloni lo beribadah, termasuk meki lo masigi'e, aga taniakketta lo masigi'e? Meki lo massempajang atau meki lo maggosip? Meki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, atau lo misappa anggotata atau pasilolongeng? Desa namarigake pasilolongeng, tetapi engka wettunna. Engka wettunna. Di saat apa? Di saat kita sudah berupaya menyempurnakan hati pikiran kita untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan apa? Menyempurnakan ibadah. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Yakkuragai nia rupa, ipakanjaki ni niat. Supaya di saat kita beribadah, de natagganggu. Iyanatu ampai yako kipanritata masahoroe, Pak. Sebelum memulai sesuatu, aga pappesanrena ri Puangnge. Pappesanrena ri Puangnge, iyako masahoroe, iyami naibaca narekko melo massempajang tauwe. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Tapi utaneki kare. Iyako meloki mappammula jama ku ele tabaca mo iyaro? Hah? Iya. Ya, ko ingerrangi bacai. Iya. Tapi minimal engka ciddi masahoro. Tabaca maneng mo bismillah de. Ya, nakkeda iya, iya miru ya. Insya Allah, iya matotu nakkatai. Aga ero, Pak? Tu mabbismillah, tu mappasanre ri Puangnge, sininna ipuelo'i yakkatai, yako manengmi Puangnge. Iya. Yako idi bahasa Ugina, makkeda magi tu mabbismillah supaya mabbarakka jama-jamang. Makkoro kapang de? Nah, di saat kita salat mengatakan, "Ilahi anta maksudi," sebelum kita takbiratul ihram, sebelum ipangoloi niat, niat lahiretta, "Ilahi anta maksudi," nappa ibaca usolli, akkattana aga, supaya iro ri wettu massempajatta aja namega gangguki. Aja namega gangguki. Iya pale kongke gangguangnge pole, Pak, niga tau de nengka natagganggu ko massempajang koe? Hah? Aga gangguki? Mega rupanna. Ini saja tu keberatan setangnge mitaki. Pak, maja engkana cedde setangnge. Iya. Itu Bapak Ibu. Di saat kita sudah beribadah, maka diawalilah kita bicara salat, Pak. Tama cedde. Sesudah kita niat, maka kita masuk di rukunnya. Apa itu? Allahu Akbar. Yako makkedani Allahu Akbar, kira-kira engka moparo agagatta? Hah? Engka mopa ga? Yako engka mopa agagatta, tannia pa tu Allahu Akbar. Ya. Ya, guri muja anu cedde muha. Minimal pakengkani ri atitta, dega ulleku Puang. Degaga ulleku Puang. Degaga wappunnai Puang, idi maneng mani. Ya. Apapun yang terbaik pasti itu yang kita harapkan dari Allah. Makanya kita melafazkan Allahu Akbar. Ya, sederhana, Pak. Ya, ko mau mengkaji lebih jauh, itau ko sipusakki. Ya, pusat to salah cedde, idi lebih papusata. Ya. Jadi makanya kita ambil kaidah dasarnya saja. Apa itu? Di saat kita mengatakan Allahu Akbar, dena gaga yappunnai. Iya. Puang Allah Ta'ala maneng mani punna. Alena mani punna elo, Bapak Ibu sekalian. Ya idi pale, aga mani pale. Parenta mani ipigau. Tanniana elota, tapi parentana mani Puangnge makkeda ko pura tu takabbere, aga si ipigau. Ko puraki makkua, aga si ipigau. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, ri wettu purana ibaca syariat pokokna Fatihah ditambah sunnah. Ya. Kamakero, Pak. Wajibnya Fatihah, sunnahnya surah-surah, ya, ayat-ayat Al-Quran selain suratul Fatihah. Ya, ko engka tau imam subuh, napura nabaca waladdallin, takkada amin. Tappa lennye paringngeranna, na dega nisseng baca, tappa makkeda Allahu Akbar. Naroko. Keberataki atau de? De ta keberatan. Tapi manokoki. Aga senna. Ini Bapak Ibu. Cocok gi baca subhanallah ko de nabaca surah naroko. Boleh saja dibaca subhanallah untuk mengingatkan supaya tidak meninggalkan sunnah. Tetapi de nawedding makkeda ya de nasesempajakku. Manengka imang de nabaca. Magi je ko yallupai. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Tapi ka ko rokok ni tau de, ko rapa ni rokok na mako ka de na ni pasa telisu. Apa yang ditinggalkan sunnah, bukan wajib, Pak. Tapi ai, mappangewa lampeki ko purai. Ya. Padahal itu yang kita lakukan sudah yang terbaik, Pak. Tapi ya, ko de tulle terima kekurangan itu, maka di situlah kadang menyebabkan ibadah kita tidak terasa nikmatnya. Apa ukuratta melo tala ukuran. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, yang kedua di saat kita ruku. Kita ruku karena apa, Pak? Menerima perintah Tuhan, dicontohkan Rasulullah, dan taat kepadanya. Ya. Taat ki, Pak. Tunduk taat. Tapi di saat kita tunduk taat, kita masih punya, aga senna? Ketenniang. Ya. Apa itu, Pak? Fisik kita apa? Makkatenni mopa limatta ko uttutta. Berarti engka mopa sandaran dalam kehidupan kita, Pak. Bukan sekedar tunduk, tetapi tunduk menurut syariah. Apa itu? Tunduk sesuai batas kemampuan. Ya. Itu Bapak Ibu. Tunduk sesuai batas kemampuan. De nawedding yukkuru kemampuatta sibawa kemampuanna tauwe beribadah, Pak, terutama ruku. Magi, Pak? Pada lain pakkulleanna tau. Ina kada la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani seseorang kalau tidak mampu. Jadi makanya alhamdulillah tu sukkuru maraja idi, mohon maaf, Mas. Tu sukkuru maraja nerulle mopa roko. Walaupun roko e menurut mungkin hadis de'na sesuai. Ya. De'na sesuai, iya naparatte Nabitta. Maka dero Nabitta ko roko i sillempu poncinna ulunna. Ya ko iyaro melo yala sara, Pak. Idi tomatoawe genna manemmoro rokokta. Tapi apakah kekurangan itu harus menjadi sebab kita berkecil hati? De, Pak. Justru iyaro mesti ipakeng kredit. Tu sukkuru nerulle mopa pakedo aleta tunru pigau parentana Puangnge. Walaupun hanya sekadar goyang sedikit. Ya. Apa maderri apa je tu engka to capa-capa to makkuero massempajang, atu gaje to massempajang runa de na roko rojo mani. Ya. De na wedding, Pak. Iya ko makko memang to mani ro dalle iwarengngi Puangnge. Tapi engke teppe'e nakkuraga madeceng sappa riona Puangnge. Engka tia marepe wala istilah, Pak. Iya Puang Allah Ta'ala, Pak, aga napau? Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan. Setiap kebaikan yang kau perbuat sekecil apapun tidak ada yang sia-sia. Iya ko bahasana tomatoatta aga? Itimbang makapa, tenri timbang degagae. Ya. Tapi yang menilai siapa? Allah, bukan manusia, Pak. Kecuali kita sendiri yang menghitung diri kita, menilai diri kita, pasti tissang. Yaitu ampe kada, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Reke-reke memang ni alemu. Makanya di saat kita menjalankan perintah, mesti le yukkuru topa le sesuai batas kemampuan. Ya. Apa engka toji tu to tarimelo yaseng sukku, de? Na de nanullai. Aga terjadi? Melo yaseng sukku na de nullai. Ya. Salah cedde makkeda te, oninnami. Ya? Oninnami. Padahal kesempurnaan itu diukur dari usaha maksimal. Engka tau, Pak, iya pa nasempurna memang narekko makanja lempuna poncinna ulunna. Karena memang itu batas kemampuan yang dikasih. Tapi engka tau, Pak, mabuk mi kedona ulunna cedde. Tapi itulah yang tersempurna. Kenapa? Karena itulah yang dia mampu. Cocok ni ro kira-kira? Iko iya mero nulle, iyanaro yang terbaik, Pak, di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, Bapak Ibu. Begitu pula di saat kita sujud. Ya. Magi natu sujud ri Puang Allah Ta'ala? Nasaba sininna yappunnaiye pura ipangolo manenni ri alena. Ya. Itu ya, ipangolo manenni ri alena. Tappata ipasuju, pale limatta ipasuju, uttuta ipasuju, ajeta ipasuju. Kan iyaro pappitue lanro ale, Pak, isuro suju, Pak. Narekko tu massempajang. Ipasuju tappae, ipasuju limae, pale limae, ipasuju uttue, ipasuju ajewe, cappa aje. Makanya itu, Pak, iya ko tu massempajang, akkuragaki passukku-sukkui, perintana. Akkuragaki passukkui, walaupun di balik kekurangan. Kan makkero, Pak, de? Akkuragaki passukkui, walaupun di balik kekurangan. Iya. Itu, Bapak Ibu sekalian. Kaya ko tu sujud na, Pak. Iya ko makanja'mi pappeneddingi na makanja'mu pakkinyawai sedding. Iya ko tu sujud metta-metta desa na masalah de. Iya. Tapi ko tu mapeddi mata na tu bolokang. Hah? Iya. Maka bagaimana menyempurnakannya? Minimal pakkuragata, tapi goi menurut syariah jolo. Kegae, tapakanjaki ni pakkuragata, tapakanjaki paringerrata, tapateppani tappata, linro lettu inga. Ya. Minimal talani subhanallah. Ya. Apa denna narulle ku malampe iyaro, melo peccu mata, pappenedditta. Makkoro de. Apa iya ko, depa lagi nappaki mangolo suju, ko mapeddi mataki, maga taseddi pappenedding. Pada seddi ko melo peccu. Tetapi karena usaha kita, maka ipassa aleta lettu okkoro syara'e. Walaupun menurut pakkita mata, maje nengka tu massempajang billa takkajoe. Ko to sujud billa takkajoe, iya ri sesena tau nulle. Tapi ko de nulle, angkanna naro mancaji syarat terbaik. Itu Bapak Ibu sekalian. Pak, iyaro biasa engka tu nakkeda ustaz, sukku mo gare nasa sujudku, Pak. Weh, Pak, empat dila de jamataku na bolo keto empat dulu tu ana. Mabuk mi je kasi peteppana bata paku, kan de makkeda ka. Itulah yang terbaik. Iya. Tu sukkuru na mulle mo pigau'i. Iya ko iko tu mapeddi mata ko mupigau engka tau maka cakka matanna de nulle roko. Hah? De nulle pigau'i. Iya. Tapi magala rekengi tau. Ai, gaji anu massempajang ko makkua miro. Nah, lena rikana pigau. Iya. Kap, mohon maaf ya. Kap pada mitu, Pak, engka, mohon maaf, engka biasa tangkalinga makkoe, engka tu ko amatengi tauwe, Pak. Moromo nappangewangi tauwe ro ko mette lemme. Engka tu tau maderri marreke, Pak. Mainga-mainga sako majeng ko mutaro mette ro tu mate. Siaga ni wettu naliweng he. Narekeni tu, Pak, ite. Tette sikoa na mate berarti subuh. Loro, assara, mangrimpa, nampa benniwi. Narekeng, Pak, tau matewe wettu. Nalena naliweng wettue de narekengi. Ye. We, napura tiladde ro terlambat tau matewe ilemme, Pak. Nasengi madoraka loppo nasaba malliweng ko wettu sempajangi siaga eganna, alena de nasempajang de narekengi, Pak. Biasa ga tangkalinga makkoro? Madosa ga jero te ko terlambat lemma tau mate? Hah? Iya, ko de na gaga urusan na tarung mopa, oke tu monro masalahna. Tapi iya ko engka mopa penghalangnya, madosa ki ga? Tidak, Pak. Karena ada aturan dalam hidup, batas kemampuan. Batas kemampuan. Apa iya ku tarimeki passe keadaangnge, aga polena? Susah. Nero kanja, ne kongka gaga mejama, makanja ko siwada-wada tau na makanja. Nengka apa tu mapparenta tidak. Apapun terjadi, iya tanggungi. Beh, pada mana ku alena punna suruga. Tidak bisa, Pak. Kita juga harus menghargai orang lain dengan segala pertimbangannya. Tania, Pak, disengetta bawa cocok. Ya. Tania. Itu Bapak Ibu sekalian. Memang semua dosa makkampo tauwe kota, deni pigau, tapi kan ada namanya batas kemampuan harus diproses. Itu Bapak Ibu. Sempajangnge je lagi, Pak, liwa je nyamanna. Nilorgi Puang Allah Ta'ala masussa massempajang, Pak. Napura natoro Puangnge wettunna, Nabitta narenni contoh. Iya. Mallaleng mabela ko. Assempajakko. Na deko dapi wettunna. Weddiga? Weddissa. Tu massempajang de dapi wettunna. Magai? Nasaba berhituki perjalananku mabela, belum tentu leppakku. Maka isuroki makkassara dengan segala risikonya. Isuro siki makkassara, isuroki ga paggenna'i. Patanrakang. Ko misalna loro salai. Isuro lalomi kurangi dua, Pak. Jadi Puang Allah Ta'ala de namesusseki, Nabitta de namesusseki. Nomor muapa de meki sisussang. De pale mulle pammulanna wettue, ale tengngana. De mulle tengngana paccappureng, na makkeda mo Nabitta. Iya ko engka tau nasaba reppana, nasaba agana halangannya. Iya mana natakabbere ri wettu pas pura takabbere nappa battawe, tarrekeng mopa wettue. Engka apa tu, engka tu apa tu pendapat lain, hadis lain makkeda, nigi-nigi tu massempajang cappa wettu. Magai? Sia-sia sempajanna. Aga na pale? Siddi hadis makkeda iya ko. Nah, ini Bapak Ibu sekalian, semua ada alurnya. De pale nerulle tepat waktunya, Pak, kan engka mopa monrinna. Massempajang sesudah waktu lewat. Tanene gare. Engka mopa sussana de nipigau. Iya. Apa ga sussana de nipigau? Itulah salah satunya, Pak. Kenapa kita ini beragama, supaya apa? Kita ingin mendapatkan yang terakhir. Apa itu? Salama. Salama. Salama aleta, salama pappeneddita, salama akkaletta, salama to atutungetta, salama to tauwe ri seseta. Kayana remi aku ragai, Pak. Supaya okkoki lino salama, okkoki ahera salama, insya Allah. Ini teman-teman lebih ke hadir. Jadi mudah-mudahan pakkuragata ye cedde'e, mudah-mudahan tamaki ri sesena garisi'na kegae. Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahhalallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau sagenai atinna, sagenai akkalenna, sagenai wettunna, makkakkai ajena, luangkan waktunya menuntut ilmu, mendengar ayat-ayat Allah dibacakan, dipelajari dan seterusnya. Mereka itulah orang-orang yang dimudahkan jalannya masuk surga. Ya, amin, insya Allah. Tannapodo idi manengngi. Amin ya rabbal alamin. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu, rigo engkanaki mapahang pigau agama, mapahang pigau parenta, tannapodo yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Napatarakkai darajatta Puang Allah Ta'ala, nasaba teppe'ta, nasaba paddissengetta, insya Allah. Amin. Jadi mudah-mudahan Allah meridhai apa yang kita usahakan, sehingga kehidupan kita, insya Allah, kita masuk dalam panggilan Tuhan. Ya ayyuhalladzina amanu, apa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Semoga Allah membimbing kita, menuntun kita di jalan ihdinas siratal mustaqim. Setiap masalah yang kita hadapi, semoga Allah mudahkan. Setiap penyakit yang kita rasapi sekarang, rasakan sekarang, Allah menyembuhkannya. Amin. Dan semoga Allah membimbing kita semua, keluarga kita semua dalam keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah, dan mendapatkan anak saleh salihah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.